Ni sa bula na wekada na dau vata toka mai ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Da vakavinavinaka ni rau sa tiko na noda vulagi ena noda gauna oqo, rau ivakalesilesi mai na Fiji Arts Council, Peni Cavuilagi, na director ni matabose ya, ka vaka kina vei Niqa Tuvuki, dua sara tale ga na ivakalesilesi ka liga imatau ni matabose e saka oqo. Drau sa bula vinaka na turaga, marama veiwekani. Ia, ni bula vinaka, ni bula vinaka, John. Vinaka, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo, ke rawa ni dua mada ga na ivakamacala ni matabose o drau gole tiko mai kina na Fiji Arts Council. Vinaka vakalevu, John. Au vakavinavinaka na kena soli tiko na gauna oqo me keirau gole mai, me mai dua ga na vakamacala lekaleka baleta tiko ga na veiqaravi qarava tiko na matabose ni tauvabula se na Fiji Arts Council. Me vaka na nomuni taro, na Fiji Arts Council e dua na isoqosoqo e vailavotaka na matanitu ka tiko na kena matabose. A vakarurugi tiko na tabana ni tovo kei na iyau mareqeti ni noda vanua se na Department of Heritage and Arts, ka kena minisita tiko vakadua na minisita ni vuli. Oqo e dua na tabana e tiko na nona ruku ni vakatulewa na minisita ni vuli. Sa tauyavu sara mai ena dua na gauna balavu sara. Kevaka e dua noqu nanuma, sa na viavia 56 se 57 na yabaki na kena duri tiko na matabose oqo. A tekivu na gauna vakanananutaki kina o Viti me vakayacora na soqo ni vakaraitaki itovo kei na noda itovo kei na ivakarau, noda na Pasifika, se na Festival of Pacific Arts. Da kila na kena itukutuku ni a qarava o Viti na imatai ni soqo oqo ena 1972. Mani tauyavu tiko na soqosoqo me tekivu vakanananutaka, biuta vata eso na ituvatuva me rawa ni qarava na kena dau vakabulabulataki tiko na itovo kei na ivakarau vakavanua, sega wale e Viti, ena yatu Pasifika. Au kila ni a vakaitavi vakalevu sara kina na turaga sa bale, turaga na Tui Nayau sa bale, Ratu Sir Kamisese Mara, na kena vakatututaki me dau caka tiko na soqo vaqo ena veiyava na yabaki. Ka mani tauyavu kina na Arts Council mai na gauna ya. Ia sa qai toso tiko mai na gauna me vaka ni sa mai tu vata ko Viti, sa tekivu na veivakatorocaketaki. Sa mani toso tiko mai na veiqaravi oqo me yacova mai e dua na gauna oqo sa rabailevu sara. Sa sega wale ga ni keitou dau qarava na nodra vakaitavi na noda ena kena vakaraitaki na itovo kei na ivakarau vakavanua ena veivanua ena Pasifika kei vuravura. Sa tiko tale ga na ituvatuva na nodra vukei o ira na noda ka tiko vei ira na kila ka, na taledi me ra vakaraitaka mai. Kila na gauna oqo na veika oqo sa dua na vurevure tu ni iyau vei ira na kena dau, ka ra sa dau volivolivolitaki, era rawa ilavo tiko mai kina, sa rawa tiko kina bula. Na vanua ya sa mai davo tiko kina na veiqaravi ni Fiji Arts Council na gauna oqo, na neitou sa tekivu vakabibitaka mai na kena maroroi taqomaki na veiyaubula oqo, sa rawa tale ga ni vakasucuma mai eso na veiqaravi me rawa ni rawa mai kina eso na vakabibi na ilavo na gauna dredre oqo, me rawa tiko kina na bula. Ya na veiqaravi keitou veiqaravi tiko kina. Vinaka vakalevu sara, turaga tau Peni Cavuilagi, director ni matabose oqo. Marama tau Niqa. Vinaka vakalevu, Watisoni, au via kuria wale tiko ga na nona vakamacala na turaga director. Na gauna oqo na lewe ni matabose se na Fiji Arts Council vei ira na dau cakacaka ni liga. Era sa yacova toka mai oqo e dua na iwiliwili ka sa via yacova tiko yani na lewe 600. Ya me keirau tukuna mada ga vakacaca. Meu na vakacacataka wale mada ga ira na dau cakacaka ni liga ka ra tiko na kena iwasewase mai vei ira na, o ira na matabose ni marama, mataisoqosoqo ni marama, o ira ra dau tulituli, o ira na dau, ra wili tale ga kina na turaga, o ira na dau sivisivi, era na kesakesa beka. So ira na dau tu, ira na designers, ko me ra na cakava tu ga yani na veika e sa ra kilai tani tu kina na gauna oqo. Tu kina o ira na dau meke. Na gauna oqo keitou sa wilika toka ina vakacaca, viavia 55 taumada ga na women's group i Viti raraba. Oqo e wili tiko kina o Viti kei Rotuma. Dina ni keitou cakacaka vata kei iratou na ministry ni marama, ena nodra okati vata na daucaca ni liga vei ira na marama, ena neitou wiliwili mada ga e sa koto kina na 524 na turaga kei na marama era sa lewe tiko, era sa tiko na yacadra, era kila tiko na Fiji Arts Council. Au kila ni sa dua na tamani wiliwili vakaitamera ya. Lako vata tiko kina ena veika era sa dui kilai tani tu kina na nodra cakacaka ni liga. Mai vei ira mada ga o ira na dau meke, tiko kina ratou sa ra via 28. Tiko ira na dau droini, ra sa yacova toka mai na le 58. Era dina ni ra tiko tale beka eso, qo ira sara ga ko era sa lewe tiko ni soqosoqo. O ratou na dau tuli kuro, a wili tiko kina o ratou mai Nadroga vata kei ratou mai Rewa, era sa via yacova toka na 67. O ira na dau caka masi, ratou sa via yacova toka na le 27. O ira na dau talitali, wili kina o ira na dau tali ibe, o ira na tali kato, 166. Ra mada ga na turaga era dau sivisivi, tou sa taura rawa tiko era le 39. Vata tale ga kina o ira na, tou sa vakatoka toka me ra, o ira na contemporary group. Era sa veiwaki vata tiko kei na veika vakaitaukei, sema vata kei na veika vakavalagi. Era sa toka na kedra wiliwili ena 135. Era sa wili tiko kina o ira na dau caka na veika taucoko era dau ukutaki ira kina na marama, na ira beka ra dau kesakesa, na veika taucoko ya, na veika sa kau mai na sitoa me ra sa raica vata kei na veika vakaviti eso me ra sa cakacaka tiko kina, me yacana tiko kina ko na contemporary products. Sa levu na ka eda sa raica tu na gauna nikua. Me yacova toka mai qo, Watisoni, tou sa na ni vakacacataka tiko na le 524 ya, era lako mai me ra register-taki yadudua. Ia, o ira ko era na total members taucoko ena viavia tautauvata tiko kina na 579 ena kedra vakacaca taucoko ni kedra iwiliwili taucoko era sa tiko rawa ena loma ni soqosoqo. Vinaka, vinaka vakalevu sara kemudrau na wekada, na marama kei na turaga veiwekani, ena vuku ni vakamacala momona, nuitaki ni sa na matata tiko na itukutuku ya vei ira na wekada era duavata toka mai na noda gauna oqo. Diri vinaka me na dua mada na cegu lekaleka, ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV, rau mai na noda vulagi tiko Peni Cavuilagi, na director ni Fiji Arts Council, ka vaka kina e dua tale ga na ivakalesilesi mai na matabose oya, Niqa Tuvuki. Kerea ni drau vakuria tale mada na nomudrau ivakamacala. Na vakalevu, Joni, ena via vakuria tu ga na so na matailalai ni ka e vakaraitaka tiko o Niqa. Na veiqaravi keitou qarava tiko, keitou qaravi ira tiko na kena dau. Me vaka sa tukuna tiko o koya, o ira na keitou vakatoka tiko na vosa vavalagi na heritage arts. Qo o ira na dau cakacaka ni liga, e? O ira na dau caka na talitali, na wili kina o ira na caka tulituli, wili kina o ira na dau sivisivi, e tu vakata tiko na heritage arts. Sa qai tiko o iratou na visual arts. O ira qo o ira na dau droini. O ira na kena dau tiko na dau droini. Keitou qaravi ira tiko mai vakasatu tiko, via 50 vakacaca. Ia tu tale eso era sega tiko ni memba, era tiko kena dau tale tu ga na cakacaka qo, o ira na dau droini, o ira na artist. Sa qai tiko ratou na performing arts, ko na kena dau daunivucu, na lagasere, o ira na kena dau na music industry, o ira na dau qiriqiri. Era dina ni dau tu nodra soqosoqo, e dau levu na gauna ni dau caka na lakolako i vanua tani me lai caka na vakaraitaki itovo, era dau lako mai vei keitou, era dau mai taro vakasala vei keitou, keitou dau vakasalataki ira eso na ka me ra dau qarauna. Ia qai tiko o ira na kena dau qo na baleta na culacula, na designers, e? Me ra, ko na kena dau vakayacori tu na veiyabaki nodra soqo. Me ra dau, o ira na designers, o ira na, sa qai tiko o ira na kena dau ni volavola. Koya sa bera tiko ni keitou tara yani vakabibi sara. Oti ya vata kei ira na vakasaqa, na culinary arts, e? Koya sa bera tale ni ologi kece tiko na veiqaravi keitou qarava tiko. Dau vinaka vei keitou ni keitou dau cicivaka eso na soqo me ra dau lako kece mai, me ra dau mai vakaitavi kina, me ra ni vakaraitaki mai eso na taledi tu vei keda ena veivanua so me vaka au sa tukuna tiko ya. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Marama Tawa. Au via kuria tale na veika e tukuna toka na turaga director na nikua. E vaka ni ra sa veiwasewasei toka na veikila ka vakaitaukei e sa dui ra kilai tani kina. Qai levu na gauna keitou na dau raica tiko ni na vei 14 na yasana. Wili tiko kina o Rotuma, era sa dui tu na veitaledi era kilai tani mai kina. Dui tu na veika era kilai tani kina, nodra talitali ni ibe, talitali beka ni iri, nodra sivisivi, na cakacaka ni masi. Veika taucoko ya, ya na veika taucoko keitou qarava. Ka umani vata kece tiko kina na neitou veiqaravi. Na gauna oqo, Watisoni, dua na ka e dau keitou tukuna tiko, ira na dau cakacaka ni liga i liu, sega soti ni vaka me ra dau kauwaitaki tu vakalevu. Vei au na noqu raica ena balavu mai ni noqu veiqaravi na tabana oqo, era dau vaka tu ga me dua ga na ka era cakava, ka ra kilai tu ga kina ni tu sara na vakatagedegede i ra na veika era qarava. Ia na gauna oqo, Watisoni, sa rawa niu na tukuna, kei na tukuna toka na yakavi nikua, na veika era sa kilai tani kina o ira dau cakacaka ni liga, dua na nodra sa dau kauta na yaca i Viti na veiyasai vuravura eso, ena veisoqo era dau lai vakaraitaki Viti kina na itovo eso era dau kauta. Na gauna oqo, e tou vakavinavinaka na matanitu a veiqaravi tiko na gauna nikua, na 2013 sa ra mai vakalaisenitaki kina. Sa caka e dua na laiseni me ra sa dau levu tiko na gauna da dau raica tiko na veivakatakilakila eso. O na walu na veivakatakilakila, Fijian branding, e? Koto kina e dua na vakatakilakila ka lailai duadua tiko na, ka yacana tiko na Fijian Crafted. O koya e dua na ivakatakilakila ka vaka e ka lailai duadua tiko vei ratou na lewe walu qo. E masiku vui toka, veivaka toka e dua na rairai ni dua na senitoa. Dua vua na gauna ni keitou raica tiko na vakatakilakila ya, e ologi koto kina na veika kece sara e baleti keda na iTaukei, na noda kila ka vakaitaukei. Ke mani o vakaraitaka nomu dau sivisivi, o dau tulituli beka, se o dau talitali, se o dau lagasere, o dau meke, cava ga o kilai tani kina na veika e baleta na nomu itovo kei na nomu ivakarau, e ologi koto na veika lailai oya. Ya na itavi keitou qarava. Keitou vakavinavinaka ni ra mai tiko ira na veiministry lelevu me vakata na Ministry of Industry, Trade and Tourism. O ratou solia tiko na laiseni ni veika e, ko na Fijian Crafted Licensing. Mai na 2013 ya, sa keitou mai cakacaka vata kina me ra sa raici o ira na dau cakacaka ni liga ka ra kilai tani kina na veikila ka vakaitaukei. Ka so tale ga na ka e vaka me dau wase tiko vakarua, dua na veikila ka vakaitaukei, dua e sa mai ratou biuta vata me sa lako vata kei na veika vakavavalagi eso, me sa contemporary tale ga. Na rua na wasewase lelevu oqo, i veika e kilai tani tiko kina oqo na Fijian Crafted. Ia, keitou sa tiko kina oqo, keitou kila ni ra sa raici cake na cakacaka ni liga, Da vakavinavinaka tiko kina. Ra bau laveti cake na nodra kila ka oya, me sa dua na ka e okata o Viti, ni kaya toka na turaga director, oqo e dua na ivurevure ni yau levu ena loma ni vuvale ena gauna oqo. Keitou raica toka mada ga e dua na ibolebole levu na gauna ni COVID-19 oqo. So ira sara ga oqo era cakava tiko na cakacaka. E? Na veika mera vakabulabulataka na veikila ka vakaitaukei se na veikila ka era kilai tani kina o ira. Era sa dui vakayagataka sara ga na veitaledi eso soli vei ira na Kalou mera cakacakataka ni bula tiko kina na vuvale. Na vakalevu sara na ivakamacala. Dua na taro. Kena ibalebale ena so, ena sega ni rawa ni kaya mada. Butakoca na veikila ka ya me wilika ni nona. Se na ituvatuva cava e koto me rawa ni vakadeitaki kina ni na kena caka e dua na cakacaka ni liga se cava beka. E sa vakadeitaki ni oya e nona o koya, e nona e dua. Ka sega ni raica beka e dua tale, ka qai laki vakamurimuria. Io, qori e dua na bolebole levu tale ga e tu qo. Me vaka na veika vovou sa tu qo, e. Sa na dredre tiko me tarovi so na ka dau yaco tu, e. Era dau wasea tu vei keitou ni levu na gauna eso sa dau butakoca na nodra kila ka, e, nodra design. E vosa bibi toka, ia so na ka ya sa yaco tiko. Ia keitou raica tiko ni vuqa vei ira qo, vakabibi o ira ga na noda. Na kila ka, na ka era mai vakaraitaka tiko se na ka ra duatani tiko kina, na kena dau kina, e vaka e lako mai na vuvale ra lewena mai kei na vanua ra lako mai kina, o ira na dau tulituli, o ira na dau cakamasi, vaka e taukeni tu ga taukeni vavanua, e. Ka sega soti sara ni mani, e gauna qo a dua na lawa e buli tiko me rawa ni maroroya na ka e taukeni vavanua. Ni vosoti au turaga tau, kemudrau na veiwekani, deri vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Turaga tau Peni Cavuilagi, keirau ni vakuria tale mada na nomuni vakamacala mai na vanua sa mai cava toka kina. Au na kila niu a vakamacalataka tiko ni levu na ka e mai vakaraitaki tiko, e ka e taukeni tiko ga mai vavanua. E vaka na mataqali cakacaka ni masi sa ratou kilai tani tu ga mai kina na veivanua eso ena noda vanua. A ratou mai vatulele tiko, ratou mai moce, era keitou dau raica ga era sa dau kila tiko. Ia au kila ni me vakatukuni tiko e dua beka na lawa a vakanananutaka tiko na tabacakacaka iTaukei me vauca na ka e taukeni vavanua, me rawa ni kua tale ni dua me lai vagataka ena so na vanua. Ke mani vagataka so na vanua, ia me kerea na veivakadonui vei iratou na kena itaukei. Ia au kila e viavia se bera tiko ni matata vei au se sa yaco tiko vei. Ia au kila ga ni a dua na sasaga a caka tiko me rawa ni vakaduri na lawa ya me maroroya na veika e ra kilai tani kina na ka eda taukena vakavanua. Io, o ratou na tabana ni tu na music industry sa tiko na copyright, e. Ia sa davo oti tu na lawa ya. Au kila ni dau levu ga na gauna e bolebole tale tu ga vei iratou na kena tovolei me cakacakataki, me laurai ni lawa ya e veitaqomaki. Baleta ni levu na gauna oqo sa lai caka, o ko na piracy, sa ra lako tu na lai kopitaka tale so na ka, sa mani dau vavu veitalanoa vakalevu sara. Ia, au kila ya so na ka e dau e tiko tu ni veitalanoa gauna qo. E na rawa ni taqomaki vakacava na nodra vuku, na veika ra taukena o ira na noda, ya na veitalanoa e veitalanoataki tiko vakalevu na gauna qo. Vinaka vakalevu. Marama tau. Vinaka, Watisoni, dua tale ga na ka e rawa ni keitou na tukuna tiko na veika era kilai tani kina o ira na turaga kei na marama ni noda vanua, ena dua na ka na vuku vakaitaukei, e qo na veika ga era sa kilai mai kina o ira na nodra qase. E dua na ka e dodonu meda vakarokorokotaka, eda maroroya me ra cakava tale ga, me ra na kena dau me ra vakadewataka tiko. E dua na ka keitou sa raica tiko na gauna oqo, e vuqa na qase ra sa mate yani, ra sa vakacegu yani. Ka so e sega ni ra dau wasea na nodra kila ka vakaitaukei qo, me ra ni soli tale vei ira na, me ra kila tale vei ira na dui luvedra, na makubudra. Ia na gauna nikua, e vica sara ga keitou raica rawa vei ira era sa kena turaga, kena marama, era sa kena dau beka toka ni sivisivi, era sa vakadewataka vei ira na luvedra. Keitou dau marautaka vakalevu ni vakadewataki sara ga ena loma ni vuvale na veika sara ga e kilai tani kina na nodra vanua. Me vaka beka na sivisivi, vaka beka na tulituli. Au raica toka na tulituli mai Nasilai na noa. Au vataroga toka e dua na kena marama se o sa vakadewataka beka tiko na nomu kila ka. Dau tukuna o koya, dua na ka o ira na gone yalewa na gauna oqo sa sega soti ni vaka me ra qai dau raica lesu se vaka me dau raici sobu tu ga vaka na ka au sa vakamacalataka oti, e. Era dau raici sobu tu ga kina o ira na noda qase na veika na kila ka vaka oqo. Era sega tiko ni ra vakasamataka oqo e dua na ka, na ka e kilai tani, na ka eda kilai tani sara ga kina o keda. E noda i, vaka me noda i, e noda, na ka eda kilai tani kina e dua na vanua oqo na veika e noqu iyau era kilai mai kina noqu qase. E a solia vei keimami na Kalou na kena kila ka, sa dodonu meu maroroya, meu vakadewataka tale ga. E dua na ibolebole levu e tiko, tou raica rawa tiko. Ni levu vei ira sa kila tiko na veikila ka vakaitaukei qo, ra sa kena turaga, ra sa kena marama sara yani. E dua keitou dau, dau vuqa na gauna dau tukuna tiko, e dua na marama dau talitali, dau talikato. Qai lai leqa mai na marama qo mai Papua New Guinea na dua na yabaki 2014 ena gauna ni solevu ni Pacific Festival of Arts. Ni vosota, na Melanesian Festival of Arts. Na gauna keitou sa lai kauti koya lesu mai kina, ia na gauna sa leqa kina na marama qo, ratou tiko ratou le tolu na luvena gone yalewa. Na gauna qo keitou raica rawa ni mai na 2014 ya me yacova mai na 2020 qo, e vaka tiko ga e sa bula tiko ga na tinadratou. Ya na vinaka ni nodra dau wasea na kila ka vakaitaukei qo, me ra kila na gone, ra sa lai kila na makubudra. Ra vakadeitaka tale tiko ga, qai dua tale na ka keitou dau raica rawa tiko, ni na veikila ka qo era sa vuli kina, ra vuli vinaka, e vurevure tu ni veivakalougatataki na nodra bula, era sa lai veivakalougatataki tale vei ira na dui wekadra ena nodra kila ka vakaitaukei. Dua na ka keitou raica tiko kina, ko e dua na ka e dodonu meda maroroya. E dua na ka e vurevure tu ni iyau, na vurevure ni bula ena gauna nikua. Yala ga e vica na ka, Watisoni, au gadreva meu vakaraitaka ena gauna nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. E dua na tiki ni tou veiqaravi, au guilecava meu vakaraitaka, keitou dau gole tale na veikorokoro. Dau so na vanua era dau kila na ka e qarava tiko na matabose, era qai dau kerekere mai me kerea ni keitou lai caka vuli yani na veikorokoro ena so na ka era e tu vakavolivoliti ira ga na kena vakatorocaketaki, me ra ni rawa ni veivoli tu na dua na gauna. Koya keitou dau gole kina na veikorokoro. Dau levu na gauna keitou lako na veikorokoro me kila e levu sara na ka tu vakavolivoliti ira tu ga. Vakataka na qa ni vivili, na ka e tu i baravi, iratou na tiko i baravi. Loma ni vanua, na bitu, na ka era ni rawa mai na bitu, kei na neitou lai wasea tale ga vei ira e so na kila ka vovou, e. Vakataka na kesakesa, na tie-dye, na cava soti. Ia, keitou raica ni basika mai e so na kila ka se na vuku vakaitaukei ka tiko vei ira, Ka sa voleka sara tu ga ni yali, baleta ni o ira ga na kena dau sa me vaka tu na tiko ni qai sa ra qase sara, se so sa vo ga e dua, so sa vo toka e rua. Keitou na vuli keitou dau cakava, keitou sa qai nanuma me sa curu tale ga kina e so na vuli me rawa ni vakabulabulataka mai e so na kila ka sa voleka sara tu ga ni yali. Sa qai dau rua tiko na takete lelevu ni neitou lako na veikorokoro me vakabulai mai e so na vuku vakaitaukei koya tu vei ira na noda qase. Kena ikarua na kena lai vakaraitaki tale vei ira e so tale na ka rawa ni ra cakava me ra vakayagataka wale ga na ka tu vakavolivoliti ira. Ni rawa ni buli kina e so na ka e rawa ni ra kauta mai na makete me ra mai volitaka e vuravura ni yau vei ira. Ya beka ga so na ka au via, au a nanuma ni, au a guilecava meu vakaraitaka na neirau tukuna tiko so na veiqaravi keitou qarava tiko. Vinaka, vinaka vakalevu sara kemudrau na veiwekani. De vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na noda gauna ni veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli ena noda iwase ni gauna oqo. Dua na ituvatuva ni Fiji Arts Council, oya na solesolevaki Arts Market. Kerea ni drau vakamacala mada ga kina na turaga marama veiwekani. Vinaka vakalevu tau, na Arts Market sa qai mai wale tiko ga qo. E dua na veiqaravi keitou dau qarava tiko, keitou dau vakayacora na veiyabaki. Sa i koya na nodra dau kau vata kece mai o ira tiko vei ira na kila ka vaqo. Me na loma ni tolu na siga se va na siga me ra dau mai vakaraitaka na ka ra kilai tani. E dau caka vagauna sara tu. Na gauna sa mai takoso kina na mate sa tarai vuravura tu qo, sa da vakila, sega ni yaga tale me da qai, da sa kila tu qo na levu ni leqa sa tarai e vuqa vei keda, kei na sa sega na cakacaka. E levu sa ra biu mai na nodra vanua ni cakacaka. Sa qai lako na veitalanoa, keitou vakavinavinaka ni tiko dua na matabose ni iTaukei Trust Fund. Na tabacakacaka iTaukei, keitou dau cakacaka vata tiko. Eratou dau vailavotaka e levu na veiqaravi keitou qarava. Keitou sa qai veitalanoa ka keitou vakadeuca e so na iwalewale ni ka me caka me rawa ni sotava na dredre sa tarai keda tu na gauna oqo, ka vakabibi vei ira na kena dau oqo. O ira era sa na saravanua sa sega. Na vanua era tou dau vakararavi kina vakalevu. Sa mani keitou nanuma ena neitou veitalanoa kei iratou na iTaukei Trust Fund me ratou vukei keitou ena kena vailavotaki, ke rawa ni vakayacori na ka oqo ena veivula, me rawa ni qai vakayagataki na veilomani concept ko da sa wasea vata tiko qo, e. Ka tou vakayagataki na vosa oqo na solesolevaki. Au kila na qai vakamacala kina o Niqa na koya keitou sa qarava oti, na cava soti e tou raica mai kina. Ia sa va tiko, sa mua tiko i kea na veiqaravi ena gauna oqo. Au kila keitou sa veitalanoa tiko na Trust Fund, ratou na vukei keitou tiko. Na via yacova sara yani na December na yabaki qo. Vinaka vakalevu Watisoni, na solesolevaki craft, na art market, e sega wale ga ni cakacaka ni liga keitou sa sureti ira kina. Sega ni dua na ka ra mai sauma, keitou vakavinavinaka ni sa veivuke tale ga mai kina na Fiji National Provident Fund. O ratou e nodratou itavi o ratou me vaka me ratou vakarautaka na vanua era lai makete kina na turaga kei na marama. Sa qai sega ni wase, keitou sa kaya tiko me ra sega ni ra cakacaka ni liga. O ira na dau teitei, na veika ga era vinakata me ra mai volitaka. Sa ra qai dui wase ga na vanua ga me ra volivolitaki kina. Sa vakayacori oti e dua ena vula sa oti, era le 42 na mai volivolitaki kina. Qo era na dau sivisivi, o ira na masi, na talitali, o ira na dau caka jewelries, na cava taucoko ga era rawa ni kauta mai. Yaco sara mada ga na ivolitaki sulu makawa. me ra mai volitaka, e? Era na kakana, era caka lovo packs mai, na cava soti vaya. Na veika ga keitou tukuna, kevaka via volivolitaki, ke o sega ni o lewe ni soqosoqo, lako mada ga mai. E dua na ka tale ga e rawa ni keitou na raica kina, keitou na rawa ni vakadeitaka kina vei ira na itavi e qarava na Fiji Arts Council, me rawa kina me ra mai lewe ni matabose. Kena karua tale ga sa ra vakayarayarataki tiko mai na turaga kei na marama ra dau cakacaka ni liga, me rawa tiko na Fiji National Provident Fund me ra kau mai me ra rawa ni lewe ni soqosoqo tale ga ya. Me vaka ra yaloqaqataki ira kina me ra rawa ni lewe ni Fiji National Provident Fund ena nodra maroroi lavo. Ya e dua na ka e raica tale tiko ga na soqosoqo. Ka keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu ni rua na tabana lelevu oqo rau sa gole mai me keitou sa mai solevaka na nodra qaravi ira oqo. Sega ni dua na ka era sauma, era lako ga mai, era vakarautaka ga mai na nodra yaya. Keitou sa vakarautaka na valelaca, vakarautaka na nodra teveli, volivolitaki ga na loma ga ni dua na siga. Keitou raica toka mai na vula sa oti, e 42 era keitou raica taucoko kina ni raici taucoko vakatautauvata na nodra, na levu taucoko ni lavo era rawata. E sivia tiko na 7,000. Mai na 7 wale ga na kaloko na mataka lailai, yacova na veimama ni 4 na yakavi. Le 42 ya. Ia na gauna oqo, sa lailai na ka sa viavia vakaruataki toka, Watisoni, na levu ni turaga kei na marama ena dui kaikai. Era gole mai. Koya era vinakata me ra mai volitaki senikau, se ra volitaki sulu, se ra volitaki cava tale na kakana, nodra cakacaka ni liga, na veika era kilai tani kina o ira. Na gauna oqo, me yacova sara tu mada ga na gauna au vosa toka kina oqo, era sa le 76 mada ga era sa mai toka. Era sa booktaka tu mai na nodra, me ra sa mai volivolitaki. Sa qai raica tale na matabose ni Fiji National Provident Fund me sa tekivu ga ni mataka na nodra volivolitaki. Me sa kua ni dua ga na siga, me sa rua na siga. Balebale me ratou sa mai tekivuna tale na ivakalesilesi, me ratou sa mai raica na teveli ena kena veibiuyaki tale na yakavi nikua, me ra sa tekivu tale na cakacaka ni liga me ra volivolitaki loma, i tuba tale ga. Me ra sa ceguvi taucoko kina o ira taucoko oqo. E dua na ka keitou sa vakauqeti kina vakalevu, nodra raici tiko ni ra mai solevaka. Dua na vanua era vakarautaki me ra mai volivolitaki kina, kena karua me ra vakayarayarataki me ra mai lewe ni matabose, matasoqosoqo, vei ira tale ga ratou tale ga na Fiji National Provident Fund. Kena katolu tale ga, me ra mada ga me keitou raica mada ga e veisoti na vanua o cei e vakaitavi tu na cakacaka ni liga. I liu me vaka e tukuna toka na turaga director, a dau tiko na soqo era dau, ira ga na lewe ni soqosoqo ga era lako mai kina. Oqo e dua na gauna keitou sa raici ira kina na veiumatamata taucoko ga era rawa ni ra vakaraitaka mai na veicakacaka ni liga eso era kena dau tu kina. Dua na ka au tukuna toka na vula sa oti vei ira na turaga kei na marama era mai volivolitaki, au kaya toka vaqo, i liu eda dau vakararavi tu ga vei ira na vulagi saravanua. Gauna oqo, da raici ira mada ga era tu vakavolivoliti keda oqo. Da qai raica na levu ni lavo eratou kumuna rawa na le 40 ya. Loma le ga ni dua na gauna lekaleka, e vaka tiko kina ya. Sa sega me da kakua sara mada ni rai tale yani tiko yani i tuba, da raici keda mada ga na tiko i loma oqo. Au kaya tiko kina, Watisoni, e dua na ibolebole levu vei ira na dau cakacaka ni liga. Era dua na ka keitou dau raica rawa tiko ni na veicakacaka ni liga era lako mai na veiyasai vuravura. Curumi Viti mai, e dua na veisisivi levu era dau cakava toka. Au kila ni dua na gauna oqo me ra sa raica kina na dau cakacaka ni liga vei ira na noda i Viti, me ra sa cakava sara mada ga na veika ga baleti keda. Me ra kakua tale ni ra vakanuinui se me ra rai tale na veiyasai vuravura tani tale eso, me ra rawa kina me ra na mai veisisivitaki ena veika era sa toka oqo baleti keda. Da cakacakataka mada ga, da vakayagataka mada ga o keda na veika e tu vakavolivoliti keda, me vaka e vakamacala toka kina o director. Na veika sara mada ga e tu vakavolivoliti keda me da vakayagataka. Me kua mada ga ni levu na ka sa musu oqo na veimakete lako mai na veiyasai vuravura. Tou vakayagataka mada ga na veika ga e tu vei kedatou oqo me datou raica tiko kina na nodatou cakacaka ni liga. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni na veivakauqeti tiko vei ira na wekadaru duavata toka mai na noda gauna oqo. Au vakabauta ni na qai dua tale na siga sa na caka na soqo, sa na viavia taura toka e dua na macawa, ena vakatau tale toka ga ena levu ni wiliwili era na via vakaitavi. De vinaka kemudrau na veiwekani, me dua tale mada na cegu lekaleka, ni bera ni na vakacavari tiko ena veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli, otioti ni wasewase ni noda veitalanoa. Kemudrau na veiwekani, au kila ni tiko tale eso na itukutuku drau na via vakaraitaka tiko ena noda gauna oqo. Io. Ena noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu Joni, au kila na matai ni tou qarava na solesolevaki market day, Arts Market. Keitou a qarava na vula sa oti i Suva. Koya kena ikarua oqo me na vakayacori tiko na Siga Vakarauwai sara ga oqo. Kila na qai rawa ni vosa tiko na Nika. Sa tiko tale na neitou vakanananu me keitou na talevi yasayasa vaka-Ra tale ga yani. Ke rawa ni dua tale na nodra market day mai yasayasa vaka-Ra. Vata tale ga kina ratou mai na nodatou mai na Vualiku. Gauna oqo tou sa tiko mada ga i Suva. Ke tou sa veitalanoa tiko vata iratou na iTaukei Trust Fund. Au vinakata meu cavuta tale vakavinavinaka. E rua na isoqosoqo levu oqo keitou sa tiko neitou vola ni veidinadinati se na MOU vata iratou. Ratou na Trust Fund, vata tale ga kina na FNPF. E koya keitou, ratou sa rau vukei keitou me keitou cicivaka na veiporokaramu eso, ka keitou raica kina ni sa ganita sara ga na yaca oqo na solesolevaki. Me da mai solevaka na kena tovolei me vakataucokotaki na noda bula ena veisiga. Vakabibi na gauna dredre da sa donumaka tiko. Vinaka vakalevu Watisoni, na me vaka ni koto na soqo na loma ni macawa oqo, vaka au a tukuna tiko ni a sa kacivaki tiko na mona livaliva ni dodonu me dua ga na siga, ko na Siga Vakarauwai. Ia nanoa ga sa kerea na ratou na Fiji National Provident Fund me sa rawa ni caka tale ga ni mataka. Ia keitou vakavinavinaka kina ni soli mada ga dua tale na ikuri ni nodra na siga me ra mai veiqaravi tale kina na turaga kei na marama dau cakacaka ni liga. Sa koya ga na kina ya dua sa mai tekivu ni mataka, sa na qai gole tale na Siga Vakarauwai me ra na veiqaravi tiko kina, me ra volivolitaki kina. Keitou sa veisureti raraba sara tu ga. Dua na ka e keitou raica tiko, era na tiko tale ga ratou na matameke, era na sigidrigi me ra na caka tiko na veivakamarautaki. Au kila ni na dua sara na gauna e marautaki vei ira na dau cakacaka ni liga. Na koya mada ga na vula sa oti keitou raica tiko kina, e so mada ga era lako sara mai, keimami mada ga keimami sa vakavinavinaka. Dina ni dua la ga na siga keimami sa marautaka. Ia keitou vakavinavinaka kina Watisoni ni dua na ka keitou raica na nodra marautaka ni ra bau kauwaitaki na gauna dredre oqo. Me ra rawa kina me ra, so mada ga ni ra lako mai vaqo na ilavo ra kauta mai era rawata. Ena viavia sivi toka 200 na dola, 400 na dola na kena tiko sara i cake. E so e 1000 mada ga na dola na da raica loma ni gauna lekaleka vakatau na veika era volitaka. Ia eda sa raica tiko kina na veika e gadrevi sara tu mada ga vei keda ga vakataki keda. Keda sara mada ga eda tu vakavolivolita ga na vanua koya e vakayacori kina na soqo. Ia keitou sa nanamaki tiko. Sa keitou veisureti raraba Watisoni vei kemuni na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai. Vaka sa vosa tiko na turaga director ni wawa mai yasayasa vaka-Ra, e dua na itosotoso lako tale tiko yani. Ratou sa tukuna toka na Fiji National Provident Fund, vula o Okotova na kena lai dola na siti o Nadi. Sa tiko na nodratou vale, na vale tale ga i Sanadua, me ra sa na ceguvi tale ga kina na dau cakacaka ni liga i yasayasa vaka-Ra. E dua na tukutuku rogorogo vinaka vei ira tale ga. Dau levu na gauna Watisoni dau ra vaqara na cakacaka ni liga, dau cakacaka ni liga na vanua me ra volivolitaki kina. Ia ni sa keitou duavata kei iratou na Fiji National Provident Fund, keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu ni ra sa kauwaitaki na noda turaga kei na marama dau cakacaka ni liga. Da kila ni qo e dua sara ga na ka era vukei kina na nodra matavuvale, era vakailavotaki kina na nodra vuvale. Ka keitou sa veisureti tu kina vei kemuni kece sara ni gole mai, ni mai sarava na veika e tu vakavolivoliti ira. Sa dua na ka na veika sa lako na mona livaliva Watisoni, na nodra sureti tiko yani turaga kei na marama me ra gole mai, me ra mai volia na veika sara ga era cakava sara ga vakataki ira. So da dau raica tu era na, so ra lai volia mai, ra qai lai volitaka. O ira sara ga na turaga kei na marama era cakava sara tiko ga na cakacaka. So ra na raica sara tiko ga na veika era cakava, era volitaka. Kemudrau na veiwekani, me yacova toka ga na veitalanoa, na itukutuku ga ni veivakadeitaki vei ira na wekada era duavata toka mai ena noda gauna oqo. Na Watisoni, e tiko ga neitou kerekere da mai veitokonitaka na gauna dredre vaqo. Au kila ni qo na ka e basika ga mai noda vanua. Eda dodonu meda cibitaka na gauna e mai vakalaisenitaki kina o ira oqo. Keitou sa raica sa toso cake sara na ivakatagedegede ni ka e vakaraitaki mai. Au nanuma ni na vinaka me da lako yani siga Vakarauwai ki na Tui Gauniga, Vakaraubuka tale ga, ina FNPF center ya, da lai veitokoni qo, da mai volia so na ka me da lai ukutaka tu kina na noda vale, se lolomataka beka vei dua. Era sa tu ga qori na noda ga, o ira tu ga na noda. Me da mai solevaka, da mai veitokonitaka vata na kena vueti tiko na dredre ni bula ni sa sotava tiko na vanua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Peni Cavuilagi, na director ni Fiji Arts Council, ka vakakina vei Niqa Tuvuki, dua tale ga na ivakalesilesi, liga matau ni matabose. Rau mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki oqo, na noda gauna ni Vakekeli. Kemudrau na veiwekani, vinaka vakalevu sara na nomudrau ciqoma tiko na veisureti. Mo drau mai noda vulagi tiko ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu sara na vakarogo toka mai, na wekamuni o Butabua. Ni kalougata saka tiko.